Azul Flower Neitma, Azul Amkran, ce sont les Ithran, le groupe Shawi Doum le Bouari. Alors, El Mahfel, c'est le titre de la chanson, d'accord. Alors bon, on va parler aujourd'hui un petit peu de ce qui s'est passé en Algérie et de la polémique qui a suivi le déplacement de M. Wali Doron, qui a jugé utile de faire un déplacement au niveau des écoles à l'occasion de la rentrée scolaire. Il a bien fait de le faire, M. Wali, pour aller voir ce qui se passe un petit peu dans les écoles. Quoique, certains ne comprennent pas que les écoles primaires dépendent des APC, c'est-à-dire des assemblées populaires communales, et non pas du ministère de l'enseignement ou de la direction de l'éducation. Non, bon, les gens ils doivent comprendre ça. Donc ce sont les élus, les gens qui ont été élus, qui dirigent ces écoles. Alors, une dame donc, qui travaille comme enseignante a soulevé un problème au sujet des tables, hein, c'est pas vraiment un gros problème. Donc, les tables, on peut les changer à n'importe quel moment. Donc la dame, au lieu de dire que ce sont des vieilles tables qu'il faudrait changer, et point. Donc bon, elle a un petit peu ajouté pour dire que ces tables font partie du patrimoine colonial et tout cela. Donc bon, c'est ça que M. Louis n'a pas apprécié en lui disant que oui, certes, ce sont des vieilles tables, mais ce n'est pas du période de colonisme. Bon. L'essentiel, il y a eu une certaine polémique. M. Louali était en colère, il est parti, donc voilà. Alors, le problème, c'est qu'il y a certains gens qui ont sauté sur cette occasion pour tirer à boulet rouge sur le premier responsable de cette wilaya, le premier responsable de l'exécutif. Bon, ils ont critiqué, bon, on peut tolérer, mais aller jusqu'à insulter le wali, ou inciter au meurtre contre ce responsable, ou l'injurier, ça a dépassé toutes, comment on dit, les limites. C'est vraiment les gens qui à travers les réseaux sociaux, ils doivent comprendre que ces réseaux sociaux ne sont pas faits pour aller inciter au meurtre contre une personne ou à injurier les gens. Enfin, pour nos amis arabophones, حبيت نرجع على هذه القضيه نتاع سيد الوالي تاع وهران اللي خرج يدير دوره في المدينه باش يشوف تحضيرات اللي باش يخشوا الاولاد للاقسام. كاينه اون انسينيونت مرات خريج جات للوالي قالت له ولي الطابلات نتاعنا لي طابل اللي يقعدوا عليهم الاولاد راهم قدم خلاص وراهم يعني هي بالهضره نتاعها يعني حبت تقول بلي قدام لا بيريود كولونيال يعني من كانت وقت فرنسا عنده الحق سيدي الوالي هو يمثل الدوله الجزائريه في وهران ما قبلش هذا الشيء هذا قال لها مدام ما تهضريناش على الاستعمار هضري قولي باللي راهم قدم وخلاص هذه هي. قالت له هي لا قال لها روحوا نشوفوهم كي راح شافوهم لقاهم صح تبي طابل على كل حال اون بو لي شونجي قال لها مدام نورمالمون قولي نسمعك قولي باللي الطوابل القدم ما كانش مشكل مي تقولي لي نتاع الاستعمار ما مش تاع الاستعمار. بريف ناس اخرين جاو وبداو يتكلموا في سور لي ريزو سوسيو ما خلاو ما بقاو. Et on dirait que M. Louali, il a fait un crime.
on dirait que le responsable comment, le premier responsable de l'exécutif, le premier directeur de l'exécutif دار مشكله كبيره فيهم الناس صارت يوليو حتى يمناس مسيو الولي ويقولوا له كان غير يجي هذا واحد الكولونيل ولا يتيري عليك ولا وش الحكايات هذو يا ناس وش الحكايات هذو تقول كيما هذه نورمالمون مسيو الولي ولا le ministre de l'Intérieur il va porter plainte contre vous oui les réseaux sociaux سي محمد ماهوش روح برك تتكلم يا خويا ما عجبك الحال تتكلم صح بطريقه نظاميه بطريقه ديمقراطيه بطريقه مي توصل تقول كلام كيما هذا ولا تولي تبزق على كيما اسمه شي هلا نشوفوا هذا السيد هذا باش تشوفوا برك يعني وين وصلت بينا الاخر فوالا دونك نشوفوا كيفاه يتكلم السيد هذا وتشوفوا وين وصلت الواقعها نتاع الناس كيفاش دونك باش تشوفوا الناس وين وصلت تتكلم كلام يعني فريمون ما عندوش يعني ما عندوش معنى ما عندوش معنى. كاين اللي راه كولونيل كاين اللي راه طبيب كاين ان شاء الله بربي كاش كولونيل هكا طلع عندها ويشوفك يجي يتيري عليك. شو ولا هذا؟ احشم على روحك كيفاه قالت لك مسكينه قالت لك هذا سمعتوا كيفاش كولونيل يجي يتيري عليك علاه يتيري عليه هذا واش دار باش يجي يتيري عليه. كاين اللي راه كولونيل كاين اللي راه طبيب كاين ان شاء الله بربي كاش كولونيل هكا طلع عندها ويشوفك يجي يتيري عليك. هاكم تشوفوا كيسكي لا دي السيد هذا مازال ما حبش خلاص وشوفوا اسمعوا هذه طريقه المستعمر هكا المستعمر كان يحقر وكان يطغى وكان كيسموه انت فكرتني بالاستعمار ماشي طابله شفتها كل شي حاجه الناس عم يتفرجوا الهضر معاك غاير وقاحه نطفوا فقط العقوبه تاعكم البسط تهينوا في المواطن المسكين راكم تشوفوا كيفاش الناس vous voyez comment ce monsieur il ose dire des choses vraiment graves contre un haut responsable ويزيد يدير ان كراشا يعني والله يعني خليوني يا جماعه سامحوا لي انا نقول لكم الحق انا والله ما نعرف وين رانا اسكو نو سوم دون ان ايتا رانا في دوله ولا رانا في غابه monsieur le ministre de l'Intérieur c'est vous qui défendez les walis monsieur le premier ministre il faudrait agir سبحان الله كيفاش هذا اطار تاع دوله يجي كيما قال واحد انسان كيما هذا إليتري يصبح يهضر هضره كيما هذه sur les réseaux sociaux والناس يتفرجوها في الخارج يكرشوها منا ومنا وين ولينا حنايا يا ناس نعلو الشيطان سي با كوم سا لا ديموكراسي ني با كوم سا سي سا l'Algérie nouvelle اسكو سي سا l'Algérie nouvelle dites-le s'il vous plaît mais quand même معليش يا سيدي on arrive du temps à critiquer on arrive à se faire critiquer اخويا ما عجبتناش l'attitude de tel et tel ما كاينش مشكل يا سيدي on peut écrire on peut mais aller jusqu'à كيما قال واحد dire des choses pareilles سمحوا لي ناس اسمحوا لي انا والله العظيم جو سوي اوتري ونتمنى ان شاء الله باللي هذا الاشخاص هذو اللي اهانوا الولي دونك ils seront poursuivis en justice pour démontrer que رانا في دولة القانون ماناش رانا في غابة. سمحوا لي انا والله je suis en colère je peux pas continuer الله